Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashan. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Ayni Studios nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku askha mosoq videos tukuy laya artistasmanta, chayman qhawarikusun kunan p'unchay uj artista nisqa Sumaq Raymi nisqata. Chantapis kunan antichaw p'unchaypi apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaski apachimuwanku, paykuna kanku Ingrid Cabello, Ernesto Vargas, Rosa Califac, Manuel Cordero, Diego Torres Arraya. Allinchamusqas kachunku paykuna, paykunata mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku, noqa apamunaypaq qhawarikunanchis. Kunan parlaris Castilla Gallupi runamasi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al canal Aini Studios. Canal Aini Studios sube cantidad de vídeos nuevos de distintos artistas de Bolivia. Hoy vamos a ver el vídeo del grupo Sumaq Raymi. En español sería Buena Fiesta. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal. Ellos son Ingrid Gabelo, Ernesto Vargas, Rosa Califab, Manuel Cordero, Diego Torres Arraya. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Como también ellos pueden pedir a sus artistas preferidos, ¿no? Y también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal para que vayan conociendo la variedad de artistas que hemos visto. Al mismo tiempo, pues ya saben, sugerir, ¿no? Ya les he pedido que sugieran a sus artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar, vamos a ver la canción titulada 3 de mayo, Surus de Macha. Veremos de qué se trata, según a eso ya comentaré, como siempre, ¿no? Lo que siento, piense de la canción. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay video, imatachus qhawankichis chayman hina qhelqarimuychis chaskista, chayman hinata noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Sumaq Raymi, la expresión del sentimiento boliviano. Muy bonito su logo, ¿eh? Macha, Norte Potosí. Macha es una, ¿cómo les puedo decir? Un pueblo donde se celebra el Tinku. Efectivamente, ahí está el Tinku. Macha es donde se reúnen de todas las poblaciones, es para encontrarse. Tinku es encuentro. Entonces ya veremos qué nos enseña. Antes de escuchar, el primer sonido que han escuchado es del hualaicho. Es un charanguito típico de norte de Potosí. Ahora veremos qué es lo que nos toca Sumaq Raymi. Y como ustedes han visto ahí, ya la gente está vestida con los trajes típicos de norte de Potosí, porque esta es una tonada potosina, se puede decir, ¿no? Qankuna llaqtamasi uyarinkichis imaynatachus chay walaychu waqarimun, ¿eh? Sumaq yuyarichiwan tatayta, tatay ancha waqarichik walaychituta. Kunan chantapis rikunkichis imaynatachus p'achasqa karisan kay runamasinchis kay norte Potosí nisqa tinkusqa, ¿eh? Chayman hina uyarisun kunan imanispachus takinqanku kay takiy runa Sumaq Raymi nisqa. Ya me hace recuerdo a mi padre, a mi madre también. Dice Sumaq Raymi 3 de mayo, Surus de Macha, letra y música, Víctor Hugo Pérez Rocha, arreglos Sumaq Raymi, dirección Miliboy Ignatius Aini Estudios. Oh, ya, yo ya me emociono. Aquí, por donde estoy viviendo ahora, en Lanzarote, se parecen mucho los cerros, aunque no me quieran creer. Ya veré cuando tenga tiempo, iré a grabarlo en algunos lugares para enseñarles en el canal Incacani, para que ustedes vean que es similar. Por eso me hace recuerdo también este lugar a Potosí. Qankuna uyarishawankichis llaqtamasis ñawiripuykichis pichus qhelqarin kay takiyta, pichus video ruwan tukuy ima. Chantapis nini kay Lomas wayk'us imaynatachus rikusanchis kay videopi, kay maypichus tiyashani kunan kay Lanzarote nisqapi, kay llaqtapi kikin Lomas wayk'us tiyan, yuyarichiwan chay, chantapis yuyarichiwan tataymi niykichis. Kunan uyarina. Soy norpotosino, Macha es mi esencia, ese es mi orgullo. Llevo en mi cuerpo las venas de plata del gran Sumaq Orqo. Soy norpotosino, Macha es mi esencia, ese es mi orgullo. Cuando dice Sumaq Orqo se refiere al Cerro Rico de Potosí, Sumaq Orqo en quechua. Al mismo tiempo, Macha es un pueblo donde todos los pueblos aledaños en una fecha indicada hacen un encuentro, el Tinku, donde celebran esta fiesta al ritmo de la tonada norte potosina. No sé si han escuchado, como les he dicho, el sonido del charanguito del hualaicho, ese es el instrumento típico de la zona y de cada pueblo es de diferente color. La vestimenta es similar, pero es diferente diseño. Esto lo que les cuento es lo que yo me acuerdo de mi niñez desde a los 10 años. Ya después no sé más. Eso es lo que me acuerdo porque conozco toda esa zona, esos pueblos. Yo creo que ha cambiado hoy en día también, porque los pueblos van creciendo y van avanzando. Aquellas personas que conocen más, comenten en la caja de comentarios. Al mismo tiempo, Sumaq Raymi, como siempre, como todos los grupos folclóricos de Bolivia, demuestran la danza, la zona, también la vestimenta, los colores, en su mismo nombre está el quechua, tantas cosas que siempre resaltan y no se olvidan, ¿no? Quieren demostrar eso a la gente. Eso es para mí importante, no perder la idiosincrasia en el folclore también. Qankuna llaqtamasis yachankichisña imaniymunanchu sumaq orqo nispa. Chantapis nini kay llaqta Macha maypichus tukuy llaqtas tantakunku chaypi tinkunankupaq, tusunankupaq, chantapis riqsinakunankupaq. Imaynatachus paykuna sapa wata llank'anku, ichapis phiñakurqanku chaypi tinkuytawan thasnikunku qunqanku. Chantapis nini imaynatachus p'achakunku sapa llaqta wajinita, chanta t'eqesqan wajina, imaynachus charangu ch'aqwaku niyman, walaychu imaynachus wajinallataq pay waj llimp'iyniyuq, chaypi sumaq tinkunku. Chantapis kay takiy runa sumaq raymi paykuna riqsichimuwanchis imaynachus llaqtanchis, imaynatachus tusukunku, imaynatachus paykuna ruwanku chay hatun raymita. Chayman hina noqa nini yuyarisqayta kay chunka watayuq karqani chayman yuyarini chayta nimusaykichis. Qankuna ichapis astawan sumaqta riqsinkichis noqamanta, nimunkichisman, qhalqarimunkichisman, kunan uyarinallapuniya. Llevo en mi cuerpo las penas de plata del gran Sumaq Orqo. Tincuna, tincuna, jayaya, tincuna, somos arroz de macha. Tincuna, tincuna, jayaya, tincuna, toljas de Huachacalla. Tolgas de Huachacalla es que decir yernos de Huachacalla. Tolgas son yernos. Qankuna yachankichis llaqtaman sumaq imanispachus takirimunku kunan uyarinallapunia. La locación, no sé dónde es, ya no me acuerdo. Yo. Tincuna, tincuna. Ay, mira la parejita. Cochi, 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 yogalla. Es como decir, dale, dale, joven. Somos los de señores, este es mi orgullo. Monteras y niñas multicolores, toljas originales. Somos los arroz de Macha, señores, este es mi orgullo. Monteras y niñas multicolores, toljas originales. Todo lo que dice se refiere a la vestimenta, a los hombres, a las mujeres, todo eso se está refiriendo, ¿no? Tolgas es como decir yernos. Iba a decir huaynas, se puede decir jóvenes, son huaynas, pero dicen tolgas. Yo creo que al grupo se ha llamado tolgas, yernos, ¿no? No lo sé. Pero eso es lo que significa, lo que significa tolgas son yernos. Pero por eso digo, a lo mejor es el grupito, no lo sé, a eso me refiero. Ay, veremos a ver qué es lo que nos sigue encantando porque es una canción muy alegre. Noqa nini llaqtamasis kay tolqas sumaqta chaypi zapateasanku abarcasninkuwan chantapis warmis jaqay ladoman jaqay ladoman kay ladoman pollera khiwirinku muyuririnku ancha kusapacha tusurisqankupis chanta kay takiy runas sumaqta takirimunku kunan uyarinallapunia. Tincuna, tincuna, jayaya, tincuna, somos arroz de macha. Tincuna, tincuna, jayaya, tincuna, toljas de Huachacalla. Un, dos, tres, arroz otra vez, arroz otra vez. Un, dos, tres, y Tincuna, tincuna, jayaya, tincuna, somos arroz de macha. Tincuna, tincuna, jayaya, tincuna, toljas de Huachacalla. Tolcas de Huachacalla es otro pueblo. Qué hermoso es la tonada norte potosina, es muy alegre, pura zapateada. Ah, ya quisiera yo zapatear hasta romper el taco. No sé si a ustedes les gusta el tinku, pero a mí sí. A mí me gustan todos los ritmos. Todo, absolutamente. Y puedo bailar de todo. Noqa nini llaqtamasqa kunan uyarinkichis tolqas de Achocalla chay llaqtamanta chay tolqas kasqanku ari. Kunan chantapis nini kay hina tusurinku noqa tusuriyman kusacha noqa tusuni tukuy imanta. Chantapis munani uyarikuy kay takiykunasta kay suy Boliviamanta imarayku chayman kani noqaqa, Tukuy tusuykunas takiykunas kusapacha. Chantapis kay takiy runas imaynatachus kusirikunku takirinku. Kunkaypis noqa takirini kunkaymanta. Kunan uyarinallapunia. Energía total. Shu, shu. Tolqas de Achucallani, Ese sonido es del Walaich. Ahí puro zapateada. ¡Ah! Así se termina el tinku. Aysanakus. Ay, qué hermoso. Qué hermoso se ve todo. Bueno, ahí salen los créditos. Vamos a buscar la locación. Sarus de Macha. Bloque fundador Sarus de Macha, ahí los danzarines, todos los que han participado. Locación, localidad Chaquilla, Puente de San Juan Potosí, Cebadillas, Potosí. Bueno, ahí hemos visto, ahí hemos visto todos los créditos, hemos averiguado dónde ha sido la locación también, para que ustedes se enteren un poquito de alguna zona geográfica de Bolivia, ¿no? No sé si les ha gustado a mí, sí, contarles un poquito de mis recuerdos de 10 años. Hace tanto tiempo que no voy por Potosí, más que todo por la provincia Bustillos, de Llallagua. Me hace mucho recuerdo escuchar estas canciones. No sé si a ustedes les trae recuerdos, pero a mí sí. Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal Aini Studios para que ustedes vayan a ver la cantidad de vídeos que hay. Y si también les invito a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales, porque gracias a Aini Studios hemos descubierto grandes artistas bolivianos como grupos también, y espero seguir descubriendo así y conociendo a los artistas de mi país. Noqa nini llaqtamas kay qhawarinchis, ñawirinchis, maypichus ruwakun kay video, chayman hina nini pichus tusun tukuyman chay sutisninkupis qhelqarisqa kasan qankuna yachanaykichispaq maypichus ruwakun chantapis kay video, Hinallatataq nini saqesaq canal kay Aini Studio nisqamanta qankuna qhawarimunaykichis chay chhika videos karishan tukuy laya génerospi. Imarayku kay canalpi kasan askha takiy runas Boliviamanta, chayman hina riqsinchis askha takiy runasta, chantapis dúos, tríos, askhapuni. Chayman hina noqa kusisqa kani imaraykuchus kay folclore boliviano ñawpaqman risan, Chayraykus noqa kusisqa kay kunan p'unchay tusurini kay tinkusta, qankunapis tusuriychis, chayman hina link saqesaq qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni kay canaltapis. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waq videopi tinkusun.